Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Дӕ райсом хорз, Цхинвал! Абон у ӕвдӕсӕм бон цыппурсы мӕйы дыццӕг у, ӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕйы у тынг хорз фӕнды нӕ, цӕмӕй сымахӕн дӕр уӕ бон йедзаг уа ирд тӕлмӕнтӕй. Махӕн зӕрдӕйуагимӕ нӕмӕнхъӕуы саразын гимнастикӕ, нӕ амонӕн Гаглойты Аннӕимӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодня нас ждет бодрая тренировка. Мы выполним 4 упражнения. Первое и третье упражнение мы будем выполнять с меньшей интенсивностью, а второе и четвертое с большей. Итак, смотрите. Сначала мы делаем вытяжение руки в бок, в другой, вниз и вниз. Это такое разминочное упражнение, его можно делать достаточно медленно. К концу можете ускориться. Второе упражнение, которое нужно сделать максимально быстро, как только вы можете. Бег с высоким подъемом колена. Постарайтесь бежать до минуты. Следующее упражнение, которое мы будем выполнять, оно поможет замяться нам после бега и восстановить дыхание. Начинаем твист бедром и подключаем руки. Раскрыть грудную клетку, свести лопатки. Выполняйте также минуту. И последнее упражнение, которое нам нужно сделать, тоже очень-очень быстро. Это приседание. Опускаем руки и на подъеме руки вытягиваем вверх. На выдох. Максимально быстро, как только вы можете. Думаю, после такой тренировки заряд энергии на день вам обеспечен. Хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Ивгъуыд къуыри улӕфтыты рӕстӕджы уыдис цымыдисон бӕрӕгбон, кӕцы нысан кодтой ӕппӕт дунейы. Базонут ӕй цы у, Аннӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ цайы бӕрӕгбон уыди. Ӕцӕгӕйдӕр уыдис цайы ӕппӕтдунеон бон ахӕм бӕрӕгбон дӕр и, нысан ӕй кӕнынц цайуарзджытӕ. Мах дӕр ӕрвылрайсом дӕр нӕ студимӕ ӕрбахӕссӕм цай, куы кӕрдӕгхуыз цай, куы сау цай. Фӕлӕ ахӕм бӕрӕгбон у, ӕмӕ мын ӕй дзурӕм. Ой, ӕмӕ кӕд махмӕ цайы кӕрдӕджы плантацитӕ нӕ, уӕддӕр нӕм и тынг бирӕ кӕрдӕджытӕ. Ӕмӕ мах саразӕм фиточайтӕ. Фиточай. Хуссар Ирыстон хъӕзныг у алыхуызон хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕй. Кӕрдӕгӕй цай кӕнӕ фитъачайы фӕаразынц алыхуызон кӕрдӕджытӕ баиу кӕнгӕ. Сфыцын гӕнӕн ис дидинтӕ, хӕрздӕф кӕрдӕджытӕ, гагадыргътӕ ӕмӕ ма сыфтӕртӕ дӕр, фӕлӕ уыдон хъӕуы зонынмӕ сӕм аудгӕ хӕс дарын, уымӕн ӕмӕ сӕ иуӕй-иу адӕймӕгтӕ стонынц уидӕгтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг та тӕссаг у, куы фесӕфой, уымӕй дӕр. Адӕмӕ иузӕр миниуӕгимӕ кӕрдӕджытӕ куы томбойдӕнч, уӕд сӕ тонынчы уидӕгтӕ, уигӕнӕн нӕй. Бирӕ хатт-иу фенын байдайын ӕртыдтой зайӕгойтӕ, хӕрынӕн сты, хосӕн сты, маргӕн сты. Мӕ сӕр тонын байдайын, стӕй сӕ фӕрӕтӕй кӕнӕ хӕрдӕй сӕ уидӕгтӕ алыг кӕнч мӕ сӕ акалын байдайынч. Афтӕ фесӕфти бирӕ зайӕгойтӕ. Мӕнӕ кундари кӕй хонӕм, Чабер, зӕгъгӕ, уырыссагау. Ай тынг бирӕ скуынӕг кодтой, бирӕ рӕтты нал и. Уымӕн ме куы тонын байдайын, чадӕй Тыххӕй хӕссы, ӕвзӕр хӕссынц йӕ уидӕгтӕ къӕзӕхылмӕ. Йӕ сыскъуынц афтӕмӕй пайда кӕнынц. Ахӕм цайтӕй арӕх фӕпайда кӕнынц адӕмон медицинӕйы. Уыдон ахъаз кӕнынц низты профилактикӕйӕн ӕмӕ сӕ пайда кӕнынц куыд иммунитет бахъахъхъӕнынӕн, афтӕ ма рыстуромынӕн дӕр. Ис сӕ бирӕ витаминтӕ ӕмӕ иумиагӕй сисгӕ фидар кӕнынц адӕймаджы организм. Иуӕй-иу адӕймӕгтӕн та тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кӕрдӕджытӕй арӕзт цайад. Бирӕтӕ хуысгӕнч уыргтӕн, бирӕтӕ хуысгӕнч рӕуджытӕн, бирӕтӕ танктӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ сӕ хъуамӕ зонат, чи сӕмӕн у. Зайӕгойты тыххӕй куы нӕ зонай сӕ миниуӕг, уӕд гӕнӕн имӕ зиан дӕр ӕрхӕссай дӕхицӕн. Хъуыддаги мидӕг им адӕм афтӕ ӕнкъарынц, зӕгъгӕ, хуызгӕнӕг кӕрдӕг у, мӕ джы сос фылдӕр баназай, ос хуыздӕр, фӕлӕ уый гӕнӕн нӕй. Уым дӕр куыд мӕнӕ хостӕ нуазут, аптекӕ ӕлхӕнгӕ хостӕ, афтӕ сын и дозатӕ. Допустим, иу уидыг, чай уидыг, кӕнӕ хӕринаг уидыг. Мӕ гӕрбирӕджы куы баназа та зиан уже марг уӕд. Ме хъуымӕ зонад. Кӕрдӕджыты арӕзт цайнуазын хъӕуы райсомы ххормагӕй ӕмӕ фынӕйы размӕ, уӕд сӕ пайда уыдзӕн дзӕвгар фылдӕр. Ахӕм цайтӕ сты ӕнцонтайӕн. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Махмӕ раджы, афтӕ зӕгъӕм, раджы нӕ музей ногӕй сцалцӕг кодтой ӕмӕ нын рауадис тынг рӕсугъд музей ӕцӕгӕйдӕр, мидӕгӕй дӕр, уымӕн ӕцӕгӕйдӕр тынг нахуыр рӕсугъд ӕмӕ дзы ис алыхуызон артефакттӕ. Искуы дзы уыдтӕ? Ой, уӕдта нӕ гӕрӕстӕмӕ мӕм фадат уыди йӕ директоримӕ дӕр аныхас кӕнын. Ӕцӕг йӕ директор дӕр уыдзӕн тынг цымыдисон музей куыд у, афтӕ, ӕмӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй нӕ телекӕстӕ кӕд исчи музей нӕ уыди, уӕд бацӕд музеймӕ, фӕлӕ уӕдмӕ бакӕсӕд нӕ сюжетмӕ, цы нын бацӕттӕ кодтой нӕ рубрикӕйы. Музей шос зӕгъӕм, музей шос ражуром, махӕн нӕ традициятыл, нӕ культурӕйыл. Уыйбӕрц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон зӕгъгӕ дӕр нӕ кӕнджысты. Уымӕн мӕ зонгӕ дӕр кӕм фӕкӕнын байдайын, чи уыйбӕрц нӕ. Мӕ цӕмӕн хуыддӕр фӕкӕсын байдайыс. Цымыдисон цӕмӕй музеймӕ ӕрбацӕуой мӕ уӕлдай уыцы бонты, уыцы периодты уӕлдай вӕййын байдайы адӕм. Уӕлдайдӕр уазӕг адӕм сӕм байдайын уыцы периодты фылдӕр. Мӕ стӕй мӕ бон у сӕрыстырӕй зӕгъон, ома ардӕм чи рбацӕуы, уыдон ӕз нӕма нӕ хъуыды кӕнын, мӕ ардыгӕй исчи ацӕуа, афтӕ ома мӕнӕ бацыдтӕн, федтон, бацыдтӕн. Алчидӕр ацӕуын байдайы бынтон ӕндӕр хъуыдыимӕ, бынтон ӕндӕр ахастимӕ нӕ адӕммӕ, нӕ республикӕмӕ, нӕ историямӕ, нӕ традицитӕм. Уымӕн мӕ фехъусын у иу ӕмӕ фенын ӕмӕ мӕм къухӕй басгарын дӕр дӕ бон куы уа, уый мӕм та ис ӕндӕр тых бынтон. Абон нӕ студимӕ фӕуазӕг Национ музейы директор Засеты Мираб. Тынг ӕхсызгон нын у, нӕ республикӕ ахӕм культурон объект кӕй ис. Дӕ райсом хорз, Мираб. Арфӕгонд Национ музей цӕттӕгонд ӕрцыд 2015 азы. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын у, нӕ республикӕ ахӕм культурон объект кӕй ис. Тынг цымыдис взарын кӕны нӕ музей ӕмӕ цы кары адӕм дзы арӕхдӕр фӕцӕуынц. Афтӕ зын зӕгъӕн у, ома рахизӕн кӕнӕм ноджы ног фӕлтӕр фылдӕр ссӕуы ӕви ас адӕм, уый зын зӕгъӕн у, сӕгдӕр зын зӕгъӕн у, ӕмӕ алы малыхуызон адӕм ссӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Кӕстӕр фӕсивӕд мӕнӕ сабидонтӕй, скъолатӕй дӕр мӕн дӕр ахӕм цы кӕнынц, афтӕ къордгай. Афтӕ куы сисӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдон цъус фылдӕр сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ нӕуи тынг бирӕ адӕми, алы карӕн адӕм дӕр тынг цымыдис кӕнынц ӕмӕ ссӕуынц музеймӕ ӕмӕ афтӕ нӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ тынг росӕн байдайынц. Шофенич уый сӕ зӕрдӕмӕ диссаг у ӕмӕ махмӕ нӕхимӕ дӕр бирӕ ис нӕма ахӕм адӕм, стӕй хуымӕтӕджы адӕм нӕ, фӕлӕ республикӕйы интеллигенциямӕ чи хауы, ахӕм. Абоны онг дӕр нӕма бирӕ чидӕртӕ нӕ уыдысты. Ӕз хъусын, мемӕ ныхас кӕнын байдайыс, мӕ зӕгъын байдайыс, диссаг ӕз дӕ ма музейы никуы уыдтӕн. Мӕхимӕ саг диссаг фӕкӕсын байдайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ республикӕйы мидӕг музей иу ахӕм бынат у, кӕсы журы, кӕсы уынын кӕны, кӕсы ӕвдисы махӕн нӕ традицион, нӕ культурон зноны боныл. Нӕ сынын уыдис, сынын баззадис ӕмӕ сы ӕмвӕзадыл уыдыстӕм нӕ фыдӕлтӕ, нӕ ног историйӕ дӕр ӕмӕ нӕ рагон историйӕ дӕр. Мӕ уыдӕттӕ мах нӕхӕдӕг сӕм куы нӕ интерес кӕнӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕтӕн дӕр уӕд нӕ уыдис уый ахӕм цымыдисон. Ашы фарстамӕ мӕ гӕсгӕ цъус афтӕ хъавы, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг фылдӕр интерес ӕвдисӕм, фылдӕр цымыдис ӕвдисӕм ӕвдисӕм. Национ музей алы хатт дӕр ног экспонаттӕ фӕзыны, мах дӕр сӕм нӕ хъус дарӕм алыхуызон экспонаттӕ, ну, фӕлӕ ма махӕн фарста ис ӕппӕты цымыдисондӕр экспонат дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Афтӕ тынг, уый дӕр тынг зын зӕгъӕн. Нӕ музейӕн йӕ бындур у, мӕнӕ археологон материалтӕ хӕудон сты йӕ бындур, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ историйӕ афтӕ уыимӕ ахӕм стыр рӕстӕгы ныхасгӕнӕг сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ кӕцыдӕр рахицӕн кӕнӕм, уый нӕу раст ӕмӕ афтӕ ахӕм ис кӕмдӕр ӕндӕр музейтӕ, кӕмдӕр цӕмсдӕр кӕйдӕр тынг зындгонд, значит, кӕнӕ нывгӕнӕг, кӕнӕ ӕндӕр искӕй цыдӕрты махмӕ сисугъ иу дӕр сты тынг тынг цымыдисон. Уымӕн ӕмӕ чи рсӕуын байдайы ӕмӕ чи фенын байдайы ӕмӕ чи бакӕсын байдайы, хосы гыццыл бӕстӕйы мидӕг ахӕм истори ӕмӕ ахӕм традициятӕ ис, уыд исджынӕй. Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, уым хицӕн кӕнын ницы хъӕуы ӕппындӕр. Уым иууылдӕр сты, афтӕ ӕмткӕй сты тынг цымыдисон алкӕмӕн дӕр. Ног дугӕй минмӕ рдӕг аз размӕ цы уыдис, уыдон уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг уыдысты, тынг цымыдисон сты алкӕмӕн дӕр. Национ музейы ӕвӕрӕнты ис ахӕм хӕзнатӕ, кӕдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ нымӕ ӕвӕрд не рцыдысты. Исчи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исчи уый сӕйрагдӕр сты нывтӕ, кӕсутӕн физикон ӕгъдауӕй кӕм сӕ сӕвӕрӕм, уый фадат нын нӕй, уый уал иу. Стӕй джы ис ахӕмтӕ, кӕсытӕ хъӕуы нӕмӕгӕй реставраци кӕнын. Мӕ реставрацийӕ махӕн нӕ уавӕрты мидӕг Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр реставрацион куыстытӕ сты тынг афтӕ тынг уӕлӕнгай ӕмвӕзадыл, тынг уӕлӕнгай. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фадатмӕ, кӕд нын фӕуайд уый фадат ӕмӕ дӕр музейтимӕ ерын фарон мах базырд бафыстам Мӕскуыйы иумийаг иугонд музей хуыйны, уый Мӕскуыйы иугонд музей. Уырдӕм цӕуын чи, уырдӕм хауын чи у, цыдӕриддӕр Мӕскуыйы музейтӕй, площадкӕтӕ цыдӕриддӕр джы равдисӕнтӕй цы уый уыдон иуылдӕр иуранмӕ хауынц. Уыдонимӕ бафыстам базырд, цӕмӕй фадат уа ардыгӕй цыдӕртӕ арвитын. Мӕнӕн сӕ уым баххуыс кӕной реставрацион куыстытӕ саразынмӕ. Нӕма ницы сбаид кодтам афтӕмӕй, фӕлӕ афтӕ куы зӕгъон, бузныг стӕм мӕнӕ номджын нывгӕнӕг Касты Вадим, кӕсы йӕхӕдӕг ахаста кӕддӕр музейӕ иу 10 нывы бӕрц ӕмӕ сӕ академийӕ ӕруаджы кӕм кусы, уыцы академийӕ уым ӕвӕццӕгӕн ис сӕрмагондӕй реставрационный хайад. Мӕ уыдоны руаджы сарӕзта, сног кодта салдат. Салдат нӕ, фӕлӕ дӕсны уыдысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ уыдон сты уый тыххӕй уый сӕлгъзурӕг у. Махмӕ тынг зын аразӕн сты хъуыддӕгтӕ. Ис нӕм ахӕм нывтӕ кӕстӕ сты, сӕгдӕр тынг стыр аргъад цыдис уыдонӕн. Уартӕ Фыдыбӕстон хӕстӕй фӕстӕ Европӕйӕ махмӕ чи бахауд, ахӕм нывтӕ сты. Уыдон бӕргӕ ахӕм уавӕры куы уаиккой, мӕ сын равдисӕн куы уаид, уӕд севӕд загътаин, мӕ фарста невӕд радтаин, сӕгдӕр жуап, что ахӕм нывтӕ нӕм ис, кӕстӕ сты, тынг сегасӕй, сегасӕй зынаргъдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Ис нӕм Джон Эбберт такой ахӕм ис австриаг нывгӕнӕг тынг уый дӕр тынг ахӕм ныв у. Ӕз мӕнӕ ног ӕддӕм гӕсгӕ федтон интернеты кӕмдӕрты ӕмӕ махмӕ ныви хӕуи мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвшы нывтӕй кӕсгӕ ду исту, то есть вот шыдӕр рӕнхъӕ мидӕг ашы ныв нӕ фаг кӕны, мӕ и махмӕ. Уымӕн мӕ ашы шӕском чи у, уышы шӕском ӕндӕр нывты мидӕг ис кӕмдӕр йӕ дарӕс дӕр, уышы дарӕс у, кӕмдӕр йӕ хъусдарӕн дӕр, уышы йӕ къулон дӕр уый у. Мӕ джиуис мохмӕ, мӕ ӕндӕртӕ та кӕмдӕр сты, ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ бахаудта мохмӕ, фӕлӕ йӕ хъӕуы реставраци, хъӕуы йӕ ме вӕд бӕргӕ вӕрикком, мӕнӕн уайд мӕнӕ махӕн дӕр ӕндӕр музейты Леонардо да Винчийы нывтӕ ӕмӕ куыд сты, мах дӕр афтӕ дарикком бӕргӕ, фӕлӕ йӕ хъӕуы нӕм реставраци. Ӕрӕджы махмӕ Зассеты Максим дӕ фырт уыдис нӕ студийы, тынг курдиатджын адӕймаг у. Ноджыдӕр ма фестиваль «Истоки» райста хайад ӕмӕ ма нын зӕгъ, адӕм ӕмдзӕгъд кодтой иуылдӕр лӕугӕйӕ, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдис. Цы ӕнкъарӕнтӕ дын уыдис, куы зарыдис, адӕм афтӕ куыд Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ мын уӕлдай нӕ уыди, уӕд никӕй, уӕд уӕд никӕй барынджын, искӕй зӕгъынӕй хъӕуы. Ну, зарын йӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы ӕмӕ зары Хуыцауы руаджы, Хуыцау ын уыцы курдиат балӕвар кодта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зары сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис тынг. Нӕ уыдтӕн йемӕ, мӕнӕн нӕ уыди фадат, фӕлӕ мӕм уырдыгӕй афтӕ фыццаг бон куы рахызт конкурсы размӕ сын уыдис, афтӕ репетицион ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бон куы рахызт, уӕд жюрийы сӕрлӕууӕг чи уыдис, уый Лина Арифулина. Мӕ дам уый бацыди ме афтӕ, ты откуда талантище? Ӕмӕ уый дӕр ӕцӕгӕн уыдис дӕр стимулгонд уыдис нӕ, ома ахӕм адӕймаг кӕд афтӕ загъта, уӕд уже цъус ныфсджынӕй мӕнӕ уый нӕ кӕны афтӕ нӕдӕр сценӕ ӕмӕ нӕуи дӕр афтӕ уӕндон у, сӕрибарӕй сӕрибарӕй ныхас кӕны, о сценӕйыл дӕр йӕхи дзӕбӕх нормально йӕхи хаты афтӕ дӕр. Мӕнӕн уый гӕнӕн куыд ис, ӕз мӕ гыццыл сывӕллонӕн афтӕ зӕгъон, хъӕбул, мӕнӕн мӕ бон нӕу, мӕ дын дӕ фӕндаг саразон, арвитон дӕ, фӕрӕзтӕ мӕм нӕй кӕнӕ цыдӕртӕ, уый раст нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн, хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ хӕс уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕстӕртӕн сӕ фӕндаг гӕнӕн уӕвгӕйӕ сраст кӕнӕм, саразӕм. Уыцы хабары тыххӕй мӕ бузныг фӕнды зӕгъын ахуырады министрадӕн, уымӕн мӕ уым рахицӕн кодтой фӕрӕзтӕ. Сӕрмагондӕй нӕ президент Бибылты Анатолий Ильяйы фырт уый дӕр баххуыс кодта мӕ фадат фӕцис ӕмӕ ацыдаид сывӕллон. Мӕ фыццаг хатт Ирон Хуссар Ирыстонӕй уыдис иуджы сывӕллӕттӕ. Уым сӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр иуджы уыди, фӕлӕ джы фыццаг бынаты никуы ничи бацахста ӕппындӕр. Мӕ Максим уыдис фыццаг. Фыццаг уыдис ӕмӕ райста хонӕнтӕ йын радтой Ирын Вашингтонмӕ, Кёльнмӕ, мӕнӕ марты та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мӕскуыйы цыдӕр стыр конкурсмӕ, уый фӕстӕ июлы мӕйы та, дам, Киргизиямӕ хонынц. Уӕрын хонӕнтӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ афтӕ алырдӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ну, афтӕ ӕхсӕвӕн нӕуджени, нӕудженис, уым бирӕ хабӕрттимӕ баст у уый. Вот, фӕлӕ афтӕ кӕй равдыста йӕхи, уый мӕнӕн, ну, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ куы азарыди, мӕ куы рахызти, уӕд ӕм ӕз фӕзырдтон телефонӕй ӕмӕ йын загътон, мӕн цы фӕндыди ӕмӕ мӕ куыд фӕндыди, хӕуи федтон ӕз. То есть ды сарӕзтай, дӕ дӕуӕй цы цы уыдис аразгӕ, уый сарӕзтай хуыздӕр куыд уыдис, афтӕ. Ӕппындӕр мӕн нал интерес кӕны фыццаг бынат уыджен, дыккаг уыджен, ӕртыккаг уыджен, суыджени, фӕлӕ ды дӕхи равдыстай, куыд ӕмбӕлдис, афтӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Сталинизм хонӕ фӕзындис? Куы рцыдис, уӕд ын ӕз афтӕ загътон, скъоламӕ фӕсӕсыди мӕ загътон афтӕ, шы сарӕзта, уый баззадис фӕстийӕ. Ерын ссӕуы скъоламӕ, мӕ афтӕ дӕ нысӕнттӕм ӕркӕс, мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ дӕхи дӕрджынау, уымӕн мӕ иу хъуыддаджы мидӕг кӕмдӕр сайдӕр тыххӕй йӕ ацӕггаг нӕ бӕззы, иннӕрдыги хуымӕтӕджы хабӕрттӕ кастӕй бынтон ӕнцонӕй гӕнӕнимӕ йӕ къухы фтой, фӕлӕ кӕмдӕр фӕзивӕг кодта, кӕмдӕр цыдӕртӕ кодта. Мӕ зын уым фыццаг бынат райстай, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ дын скъолайы цы бынат и, хӕусыгӕ бынатмӕ гӕсгӕ дӕхимӕ кӕс мӕ дӕхи дӕр ма фехъусон, ма сыхуызы уый, ашыд уый фӕсигъуыдта. Хуыцау дын радта уыцы курдиаг, азарыдта йӕ. Максим на студийы бафарста дӕ фыст ӕмдзӕвгӕ ирон ӕвзагыл. Ды фыссыс диссаджы рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ, иу ӕмдзӕвгӕ ма нын бафӕрс. Курӕг дӕ стӕм. Хъыгагӕн, ме мдзӕвгӕтӕй тынг стӕм мӕ бон у мӕ хуфтӕ нӕ гӕххӕттӕй бафӕрсун. Уый уынджы бафӕрсдзӕн, уый уыдис уырыссагау фыст ӕмӕ кӕддӕр ме мбӕлттӕ фехъуыстой уырыссагау сымзӕвгӕ ӕмӕ чидӕр афтӕ искуыдӕм ма сымзӕвгӕ иронау куы фехъусин ахӕм курдиат цӕмӕ. Загътон сымахмӕ нӕуджени ротамош кӕнӕм, ме ротамош кодтон иу Мӕ афтӕ у, фыссӕг нӕ дӕн, дӕ фырттӕй иу дӕн, мӕ уарзон фыдӕлты бӕстӕ. Къостайау нӕ мӕ ныххӕссидӕн, ныппар, кӕй нӕ лӕууын фӕстӕ. Фӕлӕ дӕ уарзын ӕз, Ирыстон, куыд ныййарӕг мад йӕ фырт. Къостайы сӕрд мын уыд цӕвиттон, Мӕ сырдыл не скӕнджынӕн зырд, нӕ зӕхх, нӕ хох, рӕсугъдӕй раздзог, кӕй ничи басаста тыхӕй, нӕ бур сӕрыстыр уазӕгуарзаг, нӕ ирон адӕмы тыххӕй. Мах ног историйы кӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ ныккодтой дард, нӕ хӕйттӕ нӕ кодтой, нӕ дихтӕ, нӕ зӕрдӕ нын ӕруагътой кард. Ӕзноны бон кӕй номӕй ризы, кӕй зарджыты мидӕг йӕ кад, кӕй номджын фырттӕй знаг фӕлизы, чи у хъӕбатыртыл нымад, кӕмӕн йе сӕгат ӕмӕ хуссар кӕнынц сӕ сомбонмӕ фӕндаг. Дыгур, ирон, туал, мӕкъуыдар, иу Ирыстон, тыхджын, уӕндаг. Фыссӕг нӕ дӕн дӕ фырттӕй, иу дӕн мӕ уарзон фыдӕлты бӕстӕ. Тынг хорз. Стыр бузныг уын дзурӕм ацы рӕсугъд ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй, нӕ студимӕ нын кӕй фӕуазӕг стут ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн зӕгъӕм дӕ райсом хорз, Ирыстон. Райсом хорз, арфӕгонд ут, дзӕбӕх райсомтӕ у сӕвӕт иуылдӕр, ног азы рсӕвмӕ йӕ хӕрзтӕй хайджын суат, алхатт дӕр ӕвсӕмбон Хуыцауы лӕвар кӕнӕд. Бузныг уын. Цымӕ Джиоты Наталья къухтӕй цы диссӕгтӕ саразы, уыдон нӕ музеймӕ искуы бахаудзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ, мӕнмӕ музей уӕддӕр историон артефакттӕ ис ӕмӕ Джиоты Натальяйӕн дӕр цымыдисон сты, фӕлӕ мӕ хомӕм афтӕ кӕсонмӕ. Кӕнӕ ис искуы рӕстӕг ӕрцӕуы, чи ницы зоны. 100 азы фӕстӕ кӕмдӕр скъохдзысты Джиоты Наталья цы сарӕзта, уый кӕмдӕр скъохдзысты ӕмӕ музеймӕ бахӕсдзысты. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ уыдзӕн. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Продолжаем готовиться к Новому году. И сегодня мы с вами будем делать игрушку снеговика. Снеговик – это простейшая фигура, которая тоже пришла к нам из древности, с языческой древности. Из чего же состоит у нас снеговик? Из двух кружочков, которые мы сейчас с вами и вырежем. Это очень быстро. Можно, можно, конечно, сначала сделать выкройку, но мы на глазок сейчас подровняем, и у нас будет один кружочек, это тело. Вот такая прелесть. И второй кружочек, сейчас мы его сделаем поменьше. Вообще снеговик с язычества сопровождает человечество. Раньше специально лепили снеговики, потому что зима, это сейчас все-таки с печками, с газом, с отоплением, зима это легко. А раньше зима это была трагедия. И поэтому снеговики это была ловушка для злых духов. Специально лепили снеговиков, чтобы злые духи туда, как сказать, входили, а выйти обратно не могли. В Румынии до сих пор снеговика украшают связками с чесноком. Вот у нас получается вот такой снеговичок. Сейчас мы слепим вместе вот эти два кружочка. Угу. Теперь мы сделаем ему еще и руки с варежками, чтобы снеговик у нас был совсем уж снеговик-снеговик. На заднюю сторону нашей конструкции мы прилепим вот эту веревочку, это руки нашего снеговичка. Вот, вот так вот. И теперь мы должны сделать варежки. Варежки мы можем вырезать из, допустим, зеленого или желтого фетра или любого другого цвета. Для этого нам нужно два квадратика, которые мы закругляем, вот эти два квадратика, и вырезаем большой пальчик. И делаем его чуть короче. Чуть-чуть делаем варежки поуже, чтобы они у нас были красивее. Вот такие две детальки. И сейчас мы их прилепим нашему снеговичку. Раз деталька и два деталька. Отлично. Теперь нашему снеговичку нужен носик. Это рыжая морковка, глазки и ведро на голову. Так, носик я вырежу вот из рыжего фетра. Пока вы с детьми работаете с фетром, у вас тоже, как и у меня, накопится огромное количество различных кусочков. И выбрасывать их не нужно. Вот посмотрите, на морковку понадобился вот какой маленький кусочек. Так, прилепим нашему снеговичку нашу морковку. Сейчас сделаем глазки. А вот я сделаю ему блестящие глазки, как будто дети сделали его из пуговок. Вообще, вообще самая первая фотография снеговика относится к 1853 году. Я видела сама эту фотографию, она находится сейчас в Великобритании в Национальном музее. И на фотографии запечатлена семейная пара, которая лепит этого снеговика. Так, посмотрите, насколько давняя история у этих удивительных снеговиков. Ну и сделаем шапочку. Все-таки я хочу сделать ему парадную шапочку. Вот такую же, как у Деда Мороза. Не хочу сажать ему ведро на голову. Вот треугольничек – это шапочка. И помпончик. Белый помпончик. Вот у нас какой снеговик с вами получился. Осталось сделать ему петельку и повесить на елочку. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Ныры рӕстӕджы астрологи тынг ныббиноныг ис нӕ царды ӕмӕ ныр та базонӕм, цы нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕввахс рӕстӕджыты. Фыс, Овен. Абон фысӕн фӕзын уыдзӕн йӕ зивӕгы ныхмӕ цӕуын ӕмӕ йӕ къух сисдзӕн йӕ куыстыл. Цӕй, кӕд алцыппӕт дӕр арӕзт у, уӕд иуӕй хатт баулӕфын дӕр фӕхъӕуы. Улӕфын хорз куыд у сӕрымагъзӕн, афтӕ иумиагӕй организмӕн дӕр. Дӕхи бахиз уазалдзыд адӕмӕй, вирус тагъд парахат кӕны ӕмӕ йӕ гӕнӕн ис рацахсай. Нуаз витаминтӕ ӕмӕ маскӕ балхӕн афтекы. Гал, телец. Гороскоп зӕгъы, цӕмӕй гал рывнала бӕстон йӕ куыстмӕ ӕмӕ размӕ цӕуа цырд темптӕй. Бирӕ куыстӕн ис, фӕлӕ фӕстӕ ма фӕлӕ уӕлдайдӕр дын баныфсӕвӕрдтой стыр преми рӕстӕгыл куы фӕуай, уӕд. Дӕхи бахиз машинӕ скъӕргӕ-скъӕрӕн ницы пайда у тагъд кӕнын. Хорз уаид тренажерон залмӕ куы бацӕуис йе та бассейнмӕ. Ӕхсызгондӕр дын цы уыдзӕн, уый равзар. Фаззӕттӕ, близнецы. Бацархайут абон ӕхсызгон зӕрдӕйы уаг ӕрцахсын ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ ацӕудзысты. Ма тыхс, алцыдӕр уыдзӕн хорз, фӕлӕ финансон проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныны рӕстӕг нырма не рцыд. Сӕхуыдтӕг нӕ фӕтары уыдзысты, фӕлӕ абоны бон у хуыздӕр улӕфынӕн ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ базонынӕн, ӕмӕ йӕ ма ауадз, баулӕф райзӕрдӕйӕ. Мыдзбыр, рак. Абон мыдзбырӕн у аивадимӕ баст бон, ӕмӕ уый хорзырдӕм бандавдзӕн йӕ зӕрдӕйы уагыл ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл дӕр. Рагӕй дӕ фӕндыд сахуыр кӕнын ныв кӕнын ӕмӕ ӕрцыд рӕстӕг балхӕнын ахорӕнтӕ ӕмӕ мольберт. Цин кӕн ӕмӕ адӕммӕ худ, кӕд дын хӕдзары куыстытӕ бирӕ ис, уӕд сӕм дар философон цӕстӕнгас. Иуӕй-иу хатт ӕзмӕст къуымтӕ дзурӕг сты, адӕймаг сӕрибар, сабыр ӕмӕ хорз зӕрдӕйы уагыл хӕст кӕй у. Домбай, Лев. Ӕвддӕсӕм декабры Домбайӕ хӕс курдзысты ӕрмӕст ӕввахс адӕм нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕзонгӕ адӕм дӕр. Рӕдау адӕймаг дӕ, фӕлӕ уый ӕгӕр у. Объективон у ӕмӕ фӕрсырдыгӕй бакӕс дӕ уавӕрмӕ, цӕмӕй дӕ фӕрӕзтӕ ма ныппаплой кӕнай, дӕ изӕр дӕ бинонтимӕ арвит, дӕ телефон иуырдӕм айс, афтӕмӕй атезгъой кӕн. Чызг, Дева. Абон чызгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ куыст, цы хъавыдтӕ саразын, уымӕй дын дывӕр хатт фӕфылдӕр сты. Хъавыдтӕ бынтон ӕндӕр цыдӕртӕ аразын ӕмӕ уый тыххӕй дӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг кӕны. Ӕнхъӕлмӕ кӕсыс дардӕй уазджытӕм, ӕрхӕсдзысты зынаргъ лӕвӕрттӕ ӕмӕ ахсджиаг ног хабӕрттӕ. Кӕд ӕй ӕмбарыс ӕмӕ дӕ тыхтӕ фӕуд кӕнынц, уӕд дӕхи фӕхибар кӕн ӕмӕ баулӕф. Тӕрӕзтӕ, весы. Абон ныууадз уӕлдай ныхӕстӕ ӕрывнал куыстмӕ ӕмӕ архай тагъд, цӕмӕй, цы снысан кодтай, уый сӕххӕст кӕнай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы растдӕр афтӕ бакӕнын. Хорз зӕрдӕйы уагимӕ ахаст кӕд равзарай, уӕд алцыдӕр уыдзӕн нывыл. Гӕнӕн ис, ӕмӕ хъуыддаг чындзӕхсӕвмӕ дӕр ацӕуа. Кӕдздым, скорпион. Абон уыдзӕн уӕззау бон, уымӕ гӕсгӕ дӕ ӕнӕниздзинадмӕ бӕстон ӕркӕс. Кӕд дӕ туджы ӕлхъывдад бӕрзонд уа, уӕд ныууадз дӕ куыст ӕмӕ хос баназ. Цыфӕнды ахсджиаг проекттӕ дӕр фӕлӕудзысты, ды та ӕнцад-ӕнцойӕ баулӕф. Кӕд дӕм фӕсфӕдистӕ ӕхца ис ӕвӕрд, уӕд дӕм фаг сты, ма тырн стыр ӕхца бакусын. Фатӕхсӕг, стрелец. Ӕнтыстджын ӕмӕ перспективон бон ӕнхъӕлмӕ кӕсы фатӕхсӕгмӕ. Боны дӕргъы иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ фехъусдзынӕ, куыдтӕ ӕппӕлдзысты, хорз ныхӕстӕ фехъусдзынӕ ӕрмӕст дӕ коллегӕтӕ ӕмӕ хистӕртӕй нӕ, фӕлӕ бынтон ӕнӕзонгӕ адӕмӕй дӕр. Ныридӕгӕн дӕ фидӕн нӕ уыныс, нӕ уыцы адӕймаг, цыфӕнды хъуыды дӕр цӕуаг у ӕмӕ ахъуыды кӕн ӕхсызгондзинӕдтыл. Сӕгъысыкъа, козерог. Абон сӕгъысыкъайӕ хъуыдытӕ баст сты ӕрмӕстдӕр ӕхцаимӕ. Дӕ уарзон адӕймагимӕ куы ныхас кӕнай, уӕддӕр хъуыды кӕныс фӕрӕзтыл. Дӕ зӕрдыл дар, ӕрмӕст хъуыдытӕй кӕй нӕ рараст кӕндзынӕ дӕ финансон уавӕр. Бацагур ног куыст, цӕмӕй йӕ ӕсфидар кӕнай. Бацархай арӕхдӕр хизын уӕлдӕфмӕ. Донкалӕг, водолей. Донкалӕг базондзӕн бирӕ ахсджиаг информаци, фӕлӕ цалынмӕ куыстмӕ хӕццӕ кӕна, уӕдмӕ сын се рдӕг ферох кӕндзӕн. Дӕ хъуыды уым бынтондӕр ницы аххосджын у. Нӕ дӕ цӕттӕ ногдзинӕдтӕм ӕмӕ хилыс фӕстийӕ зноны боны. Де ргом ӕвӕстиатӕй аздах дӕ финансон уавӕрмӕ, афтӕ ма карьерӕ ӕмӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕм дӕр афон у ӕмӕ сӕ ӕрбӕстон кӕнай. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Ӕвддӕсӕм декабры кӕсӕгтӕ ӕрмӕст ног куыстмӕ нӕ фӕхондзысты, фӕлӕ ма дӕм ӕххуысы къух дӕр фӕдаргъ кӕндзысты. Алцӕл дӕр сразы ут, райс цы дын дӕттынц, уый. Дӕ уарзон адӕймагимӕ ахастытӕ сфидардӕр уыдзысты. Телефонӕй цы ргомзӕрдӕ ныхас акодтат, уый уын сфидар кӕндзӕн уӕ хъуыдытӕ, ӕнӕ кӕрӕдзийӕ уын цӕрӕн кӕй нӕй. Дард фӕндаг дын балӕвар кӕндзӕн бирӕ ирд ӕмӕ ӕхсызгон тӕлмӕнтӕ. Бакӕсӕм ноджыдӕр нӕ сывӕллӕттӕм мӕнмӕ уыдон цы тынг цымыдисон, сӕ дзуаппытӕ дӕр цы цымыдисон. Вика, митӕй уарзыс хъазын? Ой. Мӕнӕ мит нӕй мит, мит нӕм нӕ уары ӕмӕ йын цы бакӕнӕм, цӕмӕй у ӕруара? Нӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ? Уый бӕстӕй ма уарат, мастӕй ног аз куы рцӕуа, уӕд бирӕ уарат. Фӕлтау афтӕ нӕ иу уард ӕркӕнӕд ног азы нӕ, уыцы ӕхсӕв. Уӕд хорзӕй. Мӕнӕ кӕдӕй фехъуыстай нӕ таможни ввозы тыххӕй бирӕ дзурынц, нӕ домынгӕнӕн аскъуыддзаг кӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй ацы ввозы хабар аскъуыддзаг у? Сын куы акафон, уӕд уӕд ратдзысты уыцы ввоз. Уый дӕр хорз хъуыды у. Ногазмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ зоныс? Иу дӕр. Нӕуи та? Ӕмдзӕвгӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ зоныс? Ну, це хъуыды кӕн. Кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс? Дыккаг. Дыккӕгӕм скъолайы, нӕ? Дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг ӕмдзӕвгӕ нӕ зоны. Дӕумӕ гӕсгӕ дын ног азмӕ цы хъуамӕ балӕвар кӕниккой хӕдзары? Чиныг. Цы чиныг? Гарри Поттеры чиныг. Гарри, Гарри Поттер та цы у? Фильм. Мӕ цӕуыл цӕуын хабар? Ну, исчи лӕппу мӕн шрам я это молния шрамы хуызӕн мӕн ахӕм ис. Мӕ волшебник. Интересный у. Я фыццаг хайн бафарстон, мӕ йын та дыккаг. Мӕ уырыссагау ӕви иронау? Уырыссагау. Мӕ иронау нӕ? Мӕ иронау нӕ, иронау нӕй. Зӕгъӕм, фысджытӕн Гарри Поттер ирон ратӕлмац кӕнын фӕнды? Зӕгъдзӕн. Нӕ зынаргъ фысджытӕ. Нӕ зынаргъ фысджытӕ. Нӕ зынаргъ тӕлмацгӕнджытӕ. Курӕг стӕм. Курӕг стӕм, цӕмӕй Гарри Поттеры чиныг иронау рауадзой. Рауадзат, ратӕлмац кӕнат. Ног азмӕ? Ацы ног азмӕ ӕви иннӕ ног азмӕ? Ацы ног азмӕ. Ацы ног азмӕ ратӕлмац кӕнут. Махӕн алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ис ӕмӕ дзурӕм алхатт ӕрвылхорз райсом дӕ цӕуӕд. Нӕ фембӕлдмӕ.